Obia kigima umwanzi umuriria wigitaseni kia Ndizi TV ne mambingi anende tokomera na aso morobilio bwensa kia bono mambia bwakire bia good morning akikwabo kire sangana ncha so morobilio iga bwensa kia bono mambia kiralire litkoria Jumatano kera tokumulikira amangana abeteka gokorekana kurachinga kitobete kutogotigana aboigoro goika mambia ya bono igaboka boko mwanchi umuriria so ime morobilio kia bono mambia sanga na intwe tomanyenga yokobwatia omorobeli kurwanya mbono kuwabukire okonya kuyarigania asogosoa ekebago kiago nabogo tumanya pini location yago onye kwabere kogwikira nase kebago kiage mambe ya rero nabogo tumanya umwanchi umurigirira kolenden metinga ari tukore igora mangana na manga betega korekana ningireri bagari ya bene ase mambe ya rero mbengo gosansa murena erinde ngomanye ayonsi abete kago korekana kondo umwanchi umurigirira sangana nchegwetera ase namba yesimi ya 0792 92834 omanyenga yokobwati omorobeli corona boigo osange na inche kobwatkana nekerengeri kiago igore omusoda wechibesa gose finance bill yo mwaka wechirubere 2024 abego kumanyanga agati ya monchirilio aliabete kago korekana kwabere kogwisanika ni finance bill yo mwako yuga so asensemeri yemitandao Ndizi TV News Digital wabego kusanga na inse asensemeri ya Facebook YouTube Ndizi TV News na boigo website www.ndizitv.net amashabiki eto ansipi korwa ase orogongorwa gusieto kobarigani bene korwa se county chonsi merongene na isano na ibere mense ya Kenya turanga abantu babere batatu babe bagososa umurobeli wensa kia bono mambia batatu babwango boka bono mambia nabaga ansemeri ya team diaspora naine tokobarigani bena somurobeli iga wensa kelinda tobamanyenga nari yali agendeta guwatika ase ense ya Kenya omancho muriria ekereri tukoria Jumatano nelitukoto kumulikira amangana arengete chisemi ntobeto gukumanya sobwagare ngikeri mwancho muriria ogweneta gukora elindobe kogosira chisemi keturabeto gusanga nababwatani ora sensemeri ya Minto Foundation ababere bakwirige tambukiro na gosira aborkigwa bali bakora kurasinga kitali nyara anene kurugo igasoro ngorwa busi ana boigo kwene kyanganko enyorera bali chisemi cyabo obwikirano ekoragense yamone nusu mbabe bagwikirana ase studio elineto togosanga na barabo amange Wego mwanchi murigere karalire litkoria Jumatano Women Crush Wednesday nigotogo chingira abasubati abatingu kegima egaso murubiri wensa kenende tukwa ari bagari ya bene gosangana intoto manyenga litukeliga musubati kyolyo kwinyora metabasubati mbarororo babere bakogosira sobugima bwago nabutotaito chingere emambia ya bono iga omwanchi murigere gaso murubiri iga Tokwereri bagari ya bene obe kuguchingira abasubati abwiritari nenkerubo Frida noyo kwene kyabna chibi channel yogiri agokera sole asinchira ya bene nerenya nchama Abigail kondo mwanchu muriria atiango tosoe ase kebungo keli tukolia lero ekerturabita gosoma kora ase gitabu kia Marko kianda oruchiriro rwaye rwe 50 ekero ekibungo kya gotatebinga omonyo no muya akorende omonyo korasirie obwansu bwaye ningi morayo beke obwanse mobe no monyo ime ase muri mumenye ase omorembe inwe ase inwe hangirore gitabu ne kya Marko kianda ogosoma kwaye 50 omonyo no muya korende omonyo korasarie obwansu bwaye ninki morayo beke bwanse mobe no monyo ime ase muri mumenye asomorembe inwe ase inwe kibungo kya gotatebinga amanenga omonyaro no muyore ase kirali twasto kuyotumika rakindende korabe kogosalikanga iturabe tokoyoira tigatomenye no monyo buno bwato bwansu bwaye kirali tuko atomenye na abaminto ase omorembe ndoba tokungusana na igana agali korende nga tweneke omorembe chinga kichonse kero murembe orororo nige bintu byonsi bigoikirana ukona kogosigeta kweli tukolia rero kere kibungo kyabere kegotosemia ego obene kondo mwanchi murigereria
Yangu arigani bena sumuru biriyiga aturarigereria egati ya mangana ayobete kago korerwa amonchereria bulitko olie igoro ekero monchu murigereria gokomanya ngam abakenya babere bakwemurungania segekege tambe ngam finance bill ye mwaka oyiga nigo erabege komisa bange kigima ntwaro chenga ebirengereri babere bagosangireria ebirengereri ababunge babere bagosangireria ebirengereri babere bagotegerera amaganio y'abakenya asikorenderi tukore igoro nigo muraibense abeteka kwimukia egetambo kero yo gotwara egeikaro na parliamentary group bakaba bakorigereria ngatiye bintu biri abakenya baganiti gukora amaunchireri ayo mbere biebia akero manchi murigereria babete bakubwatuka orobotirwa bene igoro hanigo babete bakurigereria ensemeri ya 16% VAT iyo mugati yabetege kurusigwa rometa abakenya tawito kwimurunganya nturigo chikogora bono mugati kegara nigorabe kugukina rigo likegima Baigo manchi murigereria korwa sensemeri ya Western Baroro babete bakwimurunganya korusia MSC korwa ase migondo weka ase chikampuni obosombi ensemeri babete bakobikirwa VAT sensemeyo yabetege korusigwa boigo ase chinsemo chiri cha transactions kero gokora chi transaction cha gokorwa ase chibengi na boigo korwa ase M-Pesa yabetege gotigara buna yarenge yabetege komentwa Boiga sensemeri ye chigari yabetege korusigwa tax konyara yabekiro yekerengo ke2.5 igoro yemya yabete yekorusigwa asensemeri ya eco-levy konyara yabekiro asakwaniki ngam ebintu biri bikoba manufactured sense ya Kenya bichikoba bikorusigwa ebango asikorende babete bagwanchira nga finished products chikorwa korasi chinse chiri chesko na chichirabe chikobekerwa eco-levy ebintu buna chipampas chabere chikorosigwa sense ya Kenya anche diapers ebitamba byobo chenu chisimi chi computer chi tiles na boigo motorcycles ambia bete bikorusigwa bene igo mbirigo chikobekerwa eco-levy go ase bintu biri byonspi bikoba manufactured sense ya Kenya mbirigo chikobekerwa ebange yo asekorende onyago koreta finished product korwa ase chinse chesko ngagoika obekerwe ensemeri ya eco-levy boigo babete bakubika ebango sensemori Kenya babete bakwimurungani nga asindagereri babere bakorusia mugondo bunensemeri yebiasi na boigo ebitunguo abaiga ase bari babere bagotuga chingo kontwaro chinga excess duty yabetege kubikwa sensemeri asikorende yabetege koinekigwa naro nga gukorusia binte byo kurura chinse cheri chesko goika obego kubikerwa excess duty boigo abaremi konyara babekerwe ebango naboiga bonchurire bari abake asekorende bareko na charisterere ya ATMs asekorende KRA yabetege kuborigwa ngamba basa akona cha bari babwate turnover ya inse ye millione yemo aboiga sensemeri yebinyugo byogotinda batete nga Kenya gwekerabe expensive kero gupima alcohol content yayo nyekere alcohol content kere igoro igo ne pego chikoba expensive nandega kobanse excess duty yaye na beko bense iko the more the alcohol content the more the excess duty the less the alcohol content the less the excess duty igo ebingati yabiri manchu murigereria bete bebi ko burigererwa anabagomba bete bakumurikira sensemeli yo kurika aboroke wa junior secondary school as bete bakwenekyanga chi bilioni 15 cyabere chikobekwa asokurika chintans ababere bakoba ase junior secondary school bare chiribu emerongene na batano nomo aboigo asibende getinga Ochako mutinyogo chambabe bakurika chintans chiribu emerongo ebere kando manchu murigereria aina rabetega koenekigwa aboli tkoligoro chingaki amonchorelio aingati amonchorelio rabetega kubekwa ase ensemeri finance bill yo manchu murige nabogo sangana ntinga kero na beringo resra monchorelia yo ayeno isanegete nenseme yo ya monchorelia yo
elinde obe kogoteba ng'a ngikeri naende oganetie okebe kegunchuriliwa asense meli iye finance bill igosangana inche asomorobiri iga winsa kiabono mambie elinde tobe tokwimanya ng'a kiense ya Kenya egendete kondo mwanchumurigere atimeti igorongwa bete gokorera ng'a okorobekana ngwa bete gokoene kigwa asomochio Nairobi bogatagati bomochio Nairobi hando mbabete bakominyokani sana gari ikegera ng'aniga abakenya babiri bakwimurungani ng'a mbarigo chiko anchira ne finance bill yo gweta ikegera nigo abakenya abange barabe bagochandika kurobekana ngo betako kwene kigwa abanyanyimbo mbatemete sana bakarutachitie gasigari bakaminyokani sana somuchio Nairobi ebintu nebinge byabete bigokorekana itimetiri tkuligoro ngaikwari ngo mwanchi murigirire ando nyore ngali tkuligoro ngam kegambiro kende gyansinge yo keigoire kegera nigo bale kulira owe mona chebina yosirite obugima bwaye ase kegambiro kelgia makadara ase korinde nonya nabo guchakara litkoria rero niga bana chebina barachikoba bakorobekana metinga rero naro ibigambiro mbibe bikoigora igo oyo bwete gakobekwa byara litkoria igoro onye bigambiro mbigo sonyo korobekana kwaba na chebina kogochikoene kigwa guchakara chitariki cherero guika chitariki 21 iho bado muntu nabakogendera gusikirerwa ensemelia ayongati yali mwanchi umurigirira togendete kumurikira asimambe yabona igasomorobeli wensa kigo sangana inche manyinga yokubati umorobeli korupine location yago sangana inche kerengeli kiago kubwatikana ne finance bill yo mwaka gwechiri bubere 20 by the way mwanchi muri kwa biro ko some finance bill yo mwaka oyiga wasaye to meeting kegendeta sinse ya Kenya sangango nintwe ebirengereli byabo mwanchi umurigirira kolende tango tumurikere aliagenda tego kolekana anene korwa ase orogongo rwagusi ekeritogendete kumurikiranga nigo ekinyoro kelia gia bumore gari goma kikegotoka esablocation ya mbada ward ya Marani abamenye babere bakwemurunganilia obokoreri obube korwa ase serikali ye county anene asenya gitari yeri goma ye dispensary ya chagete korosigwa asomwaka bwechiri bubere na 14 korende tarabage koera uikabono iga nigo kolengana na brabo asayo abeire orosana asaba kumuchya omo MCA boigo nigo bamuganire mu governor wasagati na boigo kubakonya asokorosiwa kwenya gitari ya magenderero na negati ya magenderero ande umurikito daipona sanya na mange imeye kenyoro kya bumero galigoma kegotoke meye wodi ya Marani abamenyi borogongoro igani bakorokorobekana bunenchera ya moyo konyoro bene baba bunabakie kuram maega yogo taikirana we dispensary yeligoma asega kemyaka 10 yaelire gitari yetu achagite proposal 1996 tukachaka kunyaga ikaba accepted ikachaka kwa gachu wakabono iga ya kirire ongwaye kerachi tukugore tarachaga iga atwa mubortinga muga Kenya gitari yeitwere na kwanyibire kwa togore tacha tuomera ni nyanguru na nyansaga wono na kirende nyagitari ye na kitoko cha kurwaliwo agatotebya yani nchendigereria katene yomo ombacha kakana nga yani ngente kyo kyachire se kwende se serikali wona ende tukachire kukanyaga wone miaka yabeire miaka 10 kurwe komenta nayo nigo baereranga nige kubabera kongu barabukonyoro bokoreri ase bono baruo kubulia kwa bogo chase mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati kurigereria engani yo soboime gitari ye kwa metemete gemerete ime kiregente kemerete bantu bakurwara twana kubogoli wana ngaki serikali ta gotokonya kitu nyagitari ebe completed tu ni tutorore ngaki baminda serikali yetu ni nanjo kinakie nto twanyori bantu tuerware yang abantu abarware te gaiga bagusinyi bagusinyi kwenda nyagitari bwati para bonna batu chandike igo mugaga koranchara tokonya nyagitari yeri goma amasini roti yachete kabe kwarora mapera amire ime abana nabo bagwebisa ense muno gochandeka sege kegetambe ogosemeria kwabo gochia sobokoreri we serikali twajagiti nyagitari challenge twanyorete ntangani twabukoriti omuntu kurwaiga ne wiri barabuka basongo kora nyagitari challenge nganga kurwari tukaranga nga kinyagitari takobera nga iga tukasaba mone sati tubutorera saiga abaka nabana bale mina buba bachandeke banyores kwende sati kanja ekabutora gaiga tukachaka kwa gachare ni nyagitari ye wona iga muchando tubwate nulinga nyagitari chirare
3 to 4 kilometers na ryo muntu guchiko ikenya gitari egi eito muntu karwari tabutuko ni shida twacandikire insae toingena ne likura tomenyete akairandi aka anyore ntubwati kendegera tokonya maene usakurigere lipara teyo usakurigere libono iga kende nkeyo nyagitari teyo bono kengana na macho ukatubwatega nonye nabo chinga kyecho nigo bamomocha omwe misiwe ward ya Marani mheshimiwa Dennis Ombachi asogotaikerania amagenderero unabaliyeretera chinga kye campaign aene Ombachi no musike sana na ndo Ombachi no mukolie gasi engiya nyoreka twachire senga yaye amaene agotwera kamuyo twa misini oto 10 yaito twara otugurro machere twako lakini asa magenderaro ese kintu bwate agotobani nyagitari ere kaseteti nigegitire buya ebwata abanyagitari bakore gasi buya lakini bembeo pamito Mr. Simba Arati chipa antu bwati is an impossible iruka likliko chimumbwa ligo mambanda nyana ligo mambanda amenta musia ruru chibesike nango bisike na ligil jangorole ena rwane tesegi tukarwana abantu tukamaja kolemeruwe kaigoru ekabekwa likarabatinsa so tokonye koranje ndongo kwana to chande gitega iga inyagitari go jabege tukare yarire chibese chinyinge nainde into tupkato mo emusiomo omenyire sana obisi ase kitu tuchache engima obwenere o tanti myaka 10 obisi lakini ngagento bule gatari go kenyura e polling station no era chikura ke gata ke tomenya komenya ko tata abantu beli goma mo rigoro kaje kitu achane kirebobe giko ripoteria igitaseni kia ona mbeye mu kia Ndizi TV kurwase kenyoro kiabo meru galigoma ke gutoka imeye ward ya Marani imeye bunge ya Kitutu chache no thiritaria nenkoro kwa Dipon asanya Vyakigima omwanchi omurigereria okuno kwe murungani kwa bamenye bekinyoro kia bumurega chinga kiba kwe murunganiria amagenderera sensemeyo anene bagendete komo cha serikali asogutabaroseria enyagitari chinga kiba bere bakwerera emichando bagwetera anene kwimokia abarwaire oika asumu chibosongo asikorende bamulikiro bokoreri bomo MCM asogutabwatia amagenderera sensemeyo anene kwa nikenga enyagitari eyo yabeire kegukorwa kwaga chekera babere bakwa nikenga nigo enyagitari eyo yabete kegochaka kwaga chiwa kare asomwaka bwesirubere na 14 asekorende goikira bono igo mwanchi muri mna kwabere gokoyerora etaraba yekoyera kundi mwanchi muri neruya ekero abamenyi bagwesokia na boigo gukwanira ngambara babakonyora ebintu biri baganitie konyora na boigo nigitambukiro omo MC bwensemeyo abonete koimukia na boigo kogendera kubwatia ningiye kogera obo enyagitari eyo etinine tanya ko bagikwaga cyo gukira bono iga elinda bega koenekerie abamenyi bensemeyo abekago bakwanira na boigo ko baenekerie ngane chikoba yikwaga cyo yona aragendete korekana kurose kinyoro keligia abumurega asesa blockation ya mbada kondo mwanchi muri to kurigereria ebirengerelio byabamenyi borogongorwa gusi anene kurwa asensemeli aliyo bonyo yegotoka ya magena ebunge ne yabumachoge borabu nigo babete bagwesoke bene nabo igokurwa ebirengereli byabo kubwatikana ni finance bill yo mwako yo igabwe chirubere 2024 nigo finance bill yo yabeteke go ikigwa mbosi webunge abuli tukoli goro ase ogosomo gwa kabere ase korende abara ikurwa sorogongorwa gusim anene omubunge obo Obadia Barongo ababere bakumubulia kwaene kyanga ngoye tuguterare isiko kyagera nigo korengana na barabo abange barachikoba bago chandika korengana ne finance bill yoki erabe kegwetigwa muri kito samyenda na beteka gutwariganirya orobotero ime yari obonyo magena ase ebunge yabo machoge borabu abamenyi basanga ebirengereri byabo iguru y'omuswada bw'ikibesa oikigwa bungerero Marieta Felix Abuga umwana boda boda kurwa magena ri obonyo mupunga na akoro Obadia Barongo muntu muya kabisa muntu lene kini kija bono yari stogete finance biringo somwere igon stogete mona singenje mona bono kurmara batinda aragero murojira ko ngagateri aka na sinyirokolia finance biriendo jenga kegweta no jenga na bakungu
twete turaje tubatume ono chisobo sengenje finance bill ene mbe mono samari tanguru kupita oseko ngaki ruase Liobonyo stage anje nabo ndeno mustuko manene igoro ye finance bill mari tanguru kutomeni kibebo mwana boda boda Liobonyo njenga teba abagambe ba minto twachorete batokore mirimo ebinto binde mbire baikire bono batagete kobetereria gokora tutanyare gwanjirana una intu abagusi twabeire toko stoka mono sana ase finance bill yabeire na igwetiwa nore paje dia somedmone ya tusukosete lakini this finance bill ndonye target ukwana na Ndisi TV abamenyi abo nigo basaba abarayi kurugusi anene muno omubunge bwensemeyo Obadia Barongo gutukuterare omuswado uyu ngo saba ababunge baito mono sana yo minto person Obadia Barongo akiarengerie gendekyo to amachoreta chiko yegerera mono tiatu yegerere egendekinge eta kegweta igoto tindekire igongo saba mubunge ono korogunga Obadia na akirete kura no baremu akane finance bill nigo be murunganiria obugima bwa kungire kubwatikana no gukina kwiriguririe bintu na kunachwa ebango yekerengo keguru wetera asaba baketutabwatia bara ututabwati kende gyons tukonyanyas mono sana kulingana ni finance bill na understand muje utumira muna intu tukorigia tugwasoga ro ine chipepigoro turega embure utoita chipare je chimbe abana bona abarezi ko twanya kubaka na visi yo bugima bwa kongire baka bono iga nane twegwire yende utakete gwetiwa bono no chimuna abatakete gutotinde katore moya nigo basaba omujumbe Barongo kubarwanirira irio banyore amagenderero ase ensemeyo nabwate ko ndaso muchumbe umachoke bora bwo Obadia Barongo tuagochorete tuigerere tigakobera isiko mono nchukua na abantu baho chipase linchi acha bane bagete konyora chionzi abantu banyore chiparo motoroseri tokora magendero toje mpyo minto gaiga bumachoge bora bu constituency Obadia Barongo no roche magena Liobonyo stage we have a lot of problem again teketanga nitubwate lights yo kwa begete chikabenus njiga Liobonyo no kora where there is a business ye koran koruma bibaka yawansa ine otore musunte ime kurinde nigo basaba abarayi kurugusi kubwatirana irio kwenekia amagendero nkoinkiranigware ase orogongo ruagusi abaraya baito tyorete champ monso Kisi county engimana Nyamira ni omugwenete gocha hamo as MP mwakwanire ugeri muri abagusi antu mwatokonya kuja gusiga ebinte binge byabere bikwenda ki ata counties into Nyamira na Kisi county ntonya kora bintu bigocho obuya lakini ninu mugendete kunya gupus ebinte binge na chipana finance bill chalete samwaroto problem MPs otobachorete muimirane mu abantu bamino ngakibare abana inchi baino ngakibare abo nabamenyi ba Liobonyo ime ya magena bagukwanira igoro ye finance bill eye kigwa ase ebunge kuri portal ya Egetaseni Ndisi TV nchenkoro kwa Sam Miyenda Miyakigima umwanchi murigelia ebine birengerelio byabamenye korwa sensemeli ya Liobonyo chinga kibabere bakogania omubungo bo Obadia Barongo wakaisiko omoswada wechibesa bo mwaka bwikiri bubere 2024 saberega kobolya boigo bamenye bensemeyo babe bako enekiriwa amagenderero anene asensemo yoborose wechipara na boigo koegwa chibasari rinde ko enekyanga abana babo kugenda bali nechisemi kono manchu mulire na bagosanga na intwekerengeli kyago tumanyinga ngakioro che finance bill yo mwako yiga bwikiri bubere 2024 akirturabe to gosanga somurubiriga wensake bono mambya na bokurwa ekerengerelio kyago Korinde chinga kitogandeta kumurikira yo gandeta gukorekana sense ya Kenya ritkore goroni go ebigambero byensi byabete bigosie kwa bene ase oko agotoma magomba abo gocha asoyo betoka gosiri obugima bwayo munachibi nakoro asike gambero keligia Makadara Monica Kivuti ritkore goroni county ya Kisii nigo amasabo abetega koragwa bene no munachibi na Munyau aliende kwa enekyanga nkuinyora bale oyo sireti obugima bwaye Monica Kivuti mulike 2 million mumanyi na ikirenta sinsemecho na boigo gotwaliganiria ayakobwatia It is well with
magega yomo chief magistrate wiki gambero kia makadara Selieta Monica Kivuti imeyomo chu Nairobi koraswa lisasi no munyanyimbo enga kialenge kona cha ekina kiae omwanchi bo munyanyimbo yo bono nigo ebigambero byonsi imiensi ya Kenya byakora amasabo yoko munyora Monica enga kialenge asobokoreri bwaye ekigambero ge county ya Kisii nigo getatibwa magega sebono baragwa no mo preceding judge Munyao Sila tebire nigo kiaba egekore kyoko gosereria anene gotia ase abanachi ebina ase chikoti chonsi. Today we have congregated here at the Kisii Law Courts, just as other courts throughout the country are, to remember and commemorate the life of our dear Honorable Monica Kivuti, who served as a principal magistrate at the Makadara Law Courts. Through an unfortunate incident that happened on the 13th of June this year, she was shot and she succumbed to the injuries that she sustained, leading to her death. This is a significant moment, not just for the judiciary, but for Kenyans, because an individual has come to the very seat of justice and defiled it. That is an act that Kenyans ought to be outraged by, and Kenyans must stand and condemn it and say, this shall never happen again. Niga mentirego tebabuna ense ya Kenya nigo ekuragwa ense yeli chiko na igege kole kyo kiaba nigo kiaba kyo kogosereria nabo igo tigerigo chigotakirwa asamatuko alibusio. In the preamble to the Constitution, Kenyans aspired that they would live in a society guided by the rule of law. And Article 159 of the Constitution, Kenyans vested judicial authority in the courts. Therefore, it is courts that dispense justice. Courts make decisions every day. They may make decisions that some people are not happy with, and they may also make decisions that people are happy with. This is an extremely unfortunate incident that happened while she was dispensing justice. It is in fact an abominable act that should not be condoned by Kenyans and should be condemned in the strongest terms possible. But irrespective of the nature of the decision made, the avenue of any individual who is aggrieved by such decision is not to take the law into his or her own hands. It is to follow the laid down channels of redress. Asichinga kiechecho niga mtebire buna nerebuya abananchi wanchirana kelia ekoche konacha nasabole abakenya bonsi batie kwimukya egetambukiro asamabokabo. We must as Kenyans accept to be guided by the rule of law, and we must as Kenyans accept to abide by the decisions that courts make every day. It is not for Kenyans to take the law into their hands if they are aggrieved and not happy by a decision that a court has made. Kulipotalia egetaseni kia Ndizi TV, eletaliane Mildred Momanyi. Biakigima ayona masabo abetega koragwo bene ime county ya Kisii ase kigambero gya Kisii kubwatikana no gweitwa ko munachibi na kurase kigambero kerigia Makadara Monica Kivuti yo betega goraswa no munyanyimbo yo mochinga ki ale kuna cha ekina kulinde kulengana na banachibi na nigo babere bakwene kebana nigo amagimabo aberega kogosererigwa chinga kichobo koleri bwabo asabaganira serikali kwimukiye getambukiro na boigo kwene kebuna nkobekero bale obulendi bwa bene chinga kicho bokoreri bwabo agotikana nayo mwanchi muri na gosikabosio asagendete gokorekana miyoro gongoro gusi anigabo nchirere korwa ase ensemeri yaliyo bonyo babere bakwe murungani bene ase ogotaga cherwa echire yo nabo igo chinyomba cyake bara ase gikegetambe askolindi babere bakuboliye serikali kwene kebuna nkwaga bale echire yo nabo igo kubaruselia egubi muri kito Dorcas Kemana mange
Abonchori abechiro yari obonyo magena eyo gotoka ebunge ya mumachoge barabu Kisii County nigo bana be murunganirie abaraibe county ya Kisii asogotaikania amagendero ase echireywe na baraboni babeire bagwetera mechande menge ase chireywe tabwati nonya ne chinyomba cha kibara ase bakwigamera chingaki chembure gotwa nonya no mubaso naboigo ase obochafu bwabeire bogotichana ase chireywe gose esiwechi yabeire ke kubatyokera mono asa marieta ngoro kufrida nyasuguta nje no mukaji magena to chande gete to koni chingi nyu mugaso igoro to bwate no ne ria budi cho kan to bwatiga marieta ngoro ku Rosemary Gesare bakondo kamacho ine nabone kerenga kichise achirie mbure go tu to konyore mechando to gutakeru to tu are shedi egara nto go tueru asa marieta ngoro kwanjari iga ondo mukachi olio bonyo gaiga changamoto ni nyingi to gwetera gabuna bona igo mubaso no to bwate chinyeni gachiko yo mubaso atie muburi to letere timu niwe ito aga ikimagira mate ndu to letere ti bona bato chande gete ga bintu byakonyire ana ndumetire gitogo kora lights yo kwa bega tishikabenus njiga trio bonyoro kora where there is a business ye koran koruma bibaka yawansa ine otore musunte imenge te tangani and the toilets jaba ngina ba korega siga chinyeni abu ya sara abantu bapoda gaiga even toilets nji aserio bonyo nigo boigo be murunganirie ogokonga kubogima imeyense asebono batebire buna nigo bonchire bwabo bwairanire inse asba mochire serikali nene asoko genderia gokongya obogima acha mimi naitwa Isabel toka Magena Yobonyo mimi musaji wa mboga Azoramani ulikuwa unatuambia utatutetea sisi wa mama lakini hatuchaona haki yetu unatuteza tunanua nyanya grade 1 1400 ukiuzia mtu nyanya 450 anunui sasa turudi kwa nyumba tulale tusaidie tu ndio bano bya kongire nyanya ya kongire ndo 900 lero twagorira ndo ne nini 900 ikabeji achire miwano ndio banyene to nyingi tokoni kile ndo ya kongire sisi wana biashara yenyewe tuko na changamoto especially mnatoka bega chini ndio Nairobi au expect konyore faida lakini kwa nyore loss monto gotomera chingeni karakenda gota chingeni echiakora echiasareka kerakende chingeni chijisoge tibesa kwa nyore bano yete tibesa libachi gokonya bano kwa nyore ande okoire na wichimega no bayeganirie serikali ye county ya Kisii anne asiba muganirie mubunge bwenseme yo badia barongo korosya chinyomba cha kibara ebibanda bikwigamira chingaki barase obonchore babo egati ya yande tangoro kwa Ginesi Nyanduko orabiri oso orabiri manyekaine bana nje nareko bolio mweshimiwo ito Obadia Barongoiga na inyorete lio bonyo mama mboga na totebe tingo twara mabuli atoroserie shedi atoruserie ubi atwagacherejo ntwanya komorra twairo mogaso baka twamwamireti akyo mweshimiwo tokonyengo oyo muno mweshimiwo uyo simbarat ata gotokonya noneria abuli noneta yanto bwati igotore bisunte aki twarenge gosaba mweshimiwo tokonya mabuli naende batokonya gaki batoroseri none shedi astoko igama none ngakembure gototwera na gototwera tore na chinyeni ngaiga kakyo simbarati torigere lingocha lyo bonyo ngaiga tachari na mabuli tarayatara Dorcas Kemuma, Ndizi TV. Habia kigima mwanchi murigeria oyo no murikito bwa mangana maya Dorcas Kemakorwa ase chireri ali obonyo achinga kya bonchire kora senseme yo babere bakwimurunganiria bene igoro yo bokoreri bwabo anene asibaganire serikali ye county ya Kisii kwene kya mnangubaga chirere chire yo nabago kubaroseria chinyomba kya kebara chinga kiboigo babere bakweranga nigo bonchire babere bogo konga anene asibabere bakonyora asara enene kondo mwanchu murigereria atiango torarigereria bali babeire bagoswa asomorobeli obensa kya bono mambia Omaturi Vincent atano ali meyo morobeli karando chera sugu Caleb atabakora sosera log de na Rose Michemo mongina bweskimo Anthony Ragori basra temo gekonge na Jeria Kerubo Waltadio bagatabanga tunde in from Embakasi Nairobi
Kerondo chenga Dennis Mugoya gateba nga Naivasha Karagita na my wife Yunia kwambuka following. Joseph Ondioki gateba nga tuned in from Tezo Company Limited Security. Gateba nga korachinsemo chiri chama Kongeni anawakilisha. Boiga kerondo chenga Rasugu Caleb noare meyomorobere kerondo che boigo Nsemeri iyo mwanyakirogo ito Kennedy Gisemba katanga bwakire Frida na Abigail. Have a blessed day mbia mono sana. Mwaseti Innocent Kevande Sokora katabangari Kenya Village Nyamira County tuko ndani mbia mono sana. Sibali mwagende takubwati umurubili wensa kia bono mambia uno mwanchi muligeli ya teto swaso mutimo kumoke igo tuko irana ntobe toko mulikira ama gazeti ili tukulia rekera ndabengo gwitira si gazeti ya Daily Nation aba igo The Standard. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwanchu muliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com. Boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingikero chomugusi nyangwezo ni ngenda dingo kola nyangwezo nakoire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba echinengekero chomugusi tukuna gukwanira egentekenene nokuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwerega obunobukano obukano bumwa gatumekire engagi nyangi cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogo
maokoro nsara maya patina baguboreba eng'enchende omonto ore koba n'abantu abang'ai naende abanne iga bare komwa ching'encho na echumbu chiokomenya ase engaki eriaro na engaki egochigocha kila rituko ria aramisi wanzire ensemo nenusu mpaka ase omuroberi yokwerra nomoiroroye rituko ria ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omokunguzio mazio miaka yako manya barubero semo mwana okunguzio mazio miaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Gento tikirie kia sense yebuna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gotire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gotuligireria na bwigo usonje mirubiri yitwa chinse 24 nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notice isano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututare rasi chia bisichito icyo kirebo cy'ubwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwanso bwo mugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomogusi Nyangweso ni ngenda tingo kora. Na koire ritime. Kora nyore ngabi. Ore tera abantu simanya kitinge tuabeta. Wanjireyo. nanjire kera rituko rya Alamisi enseye monenusu ya Maragoba eki n'ekingekero ky'omugusi tukuna gukwanira entekenene n'okuinyurania igwa azitaiyo nobori oreri na mukaye oranyora amangana amanzi bunaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batware kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunatobona gukwererega obu n'obukano obwo agatumekire engagi kinyami kyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Maragoba maukuru nsara maya patina bagubuleba eng'enchindi omuntu urekoba n'abantu abang'ai naenda abanne iga bare kumwachinga njo n'echumbu chokomenya asinga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lya Aramisi wanzire ensemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwerera nomoiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira rituko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere nenusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro Igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bukugochera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo iri kwangokora umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'umwana bakomukorera karomoke na bibigo shape future y'umwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu rituko rya Ijuma chinsa ibere chia butuko nomoiroroye rituko rya Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chia mugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubiro na bwo obonda bwao Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Peke gima mwancho Maria atiankwalgania sentunda ya kabere meyo morobele wensa kyabo no mambya elinde tobeto gusanga sobwamo tsenga kinda benkumurikira amagazeti yeli tukolya rero tiangwire masemo gwika ase gazeti ya Daily Nation page nentangane kero murikibwe gazeti yo amurikete Generation Z na kibana litukore igoro babete bagwesokya bene anaba igogo kora okurobekana imeyo mochi o Nairobi na nyamagega iyo maraibense gwitwara igikaro bene n'ababunge korasobo mu bwa Kenya kwanza ase ogokora amaunchirilia sekorende muri kibegazete ya muri ketenga niga basaya bo barokanete kogechigwa mono anene kubatkana ni finance bill yo mwaka w'ekiri 2024 asendo che muri kibegazete ya muri kete chinsemo achinga kibare kominyokani n'abanyanyimbo Asumucho Nairobi anyana Sensemeri ya Kenyatta Avenue, Moi Avenue na boigo Kimate Street asaigati yabo babete bakobe kubyare peji ya kane ya gatano na limo ya gatano na kabiri na boigo ya gatano na gatatu ani mulikerete engane yo ase oboime boiga se peji yo entangani ne mulikerete enga kibono mu Inspector General Kome aberiga kwene kebene ngamba Roberto Wikirano asugutuma abanyanyimbo gocha Sensemeri ya Haiti elinde koenekia obolendi peji ya kabere ne mulikerete ngane yo asobo imeboiga se peji yentangani ne mulikerete nga kyomuraibense Dr. William Ruto abeteka kwira libagalia eria bene ase ogotanga ababunge akomochia omokonyi bomuraibense kobwatikana ne chimbo chae anenase ogotara orogongororwa Mount Kenya na boigo kubaruka amaliete peji 10 ani mulikerete engane yo asobe meboiga se peji entangani ne mulikerete nga kibona bana chebina barachikobe bakogenda nabokoreri bwa boli tukolia rero anene chinga kikonyara babiri bakoene kyangamba chikoba bakorobeka naso konyora oboene sekorende mulikibe gazeti ya mulikete nga muna chebina monene Mother Kome anigo abetega kobaene kelia obolendi chinga kechobo koreri bwabo ase ababoletie koirana emiremo peji yo moelio ne mulikerete ngane yo asobo ime togosika bosyo ikase page ne ya kabere ne ye mulikerete na kibona abanyanyimbo kurwa sense ya Kenya barachikoba bagokera na Sensemeri ya Haiti elinde koene kyanga koleta bale umurembe ase enseri ya Caribbean kero Inspector General Japheth Kome haberiga koene kyanga babere bakwerobelia na gwetania abanyanyimbe libweyemo bachikobwa tukwa ase okwenda chinsemecho nabigo kurwa Sensemeri ya Haiti Joachim Prophet ni gaberiga koene kyanga ambachikorwa ogosira gochia asaba nyimbo kora sense ya Kenya na boigo kwene kyanga babere bago ikerania ekerenga kyabo ase okorenta omorembe wega se peje yentangani peje ya kabere ne morekerete igoro yomo umusacho yomo kora sense ya Kenya oyo ochiete Sensemeri ya US asege kake miaka 35 nomo asokweligeria enengo na kibono abeteka konyorwa na mamocho na boigo ogosibwa Sensemeri yomugako yo aserieta Paul Maucha we miaka 50 na kianda ani warachikoba kago tigara asege sibo asege kake miaka 10 ani metinyi 3 amaga yo rekana na mamocho asoma na chebi na kurwase kegambere kurwase Nseme district ya US Judge Carl J Nicholas abetega ku mwaka fine yechi milioni 290 na emero chimilioni chimibere emerongo etano ne vere neye monukta eyemo yonara mulikiria se gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere goska basiku ikase page ya gatatu ne morekerete comedian Fred Omondi yobeteka gosiria obugima bwaye kobwatikana no mubasokana obweparo yobeteka kweneke gwachi tariki 15 oyobetega korina ase boda chinga ki rekorwa asobokoreri bwaye nabo igomaga yokonyoro mubasokana se basi abeteke gutuma pigipigi yabo ase Ensemeri ya Kangundo Road korende kabaka gosiria obugima bwaye nige mulikirete nga kibono
abasani n'abairi n'abayigoya mateaye barachiko kumerana asensemeri ya Carnival sekerenga gyokomoa esiko yaye yomoelio. Fred Omondi nigamanyikante koba comedian hanene korwa ase esho Elia Churchill oyobete gakoira omunso monene ase abantu baria nabo igo nigo bamurekerete ngaki ensemeri ya Eric Omondi abete gakomose ya ase ensemeri ya Churchill show yekagendera nga abe gakoba comedian nabo igo kweligeria enengo manchimuje gotaka kwemanya omugano yoye enyore gazeti ya Daily Nation page ne ya gatatu boiga se page ya gatatu ne murekerete omusacho yomoyole omonchirelia yobete kagoita omurugyoye nabo igo akoroberia nga enseme yu asege koreki kyabeteke gokorekana akororokana buna nigo omusubati oye abete kaguita asekorende omusacho ya serieta mtua mwanzia aniga arachikoba gakotigara asege sibokorengana no kuna chagweki na kurasiki gambero kilija Mombasa ase yanegetigwa ngane robete gaguita omurugyoye Mary Wanjiku waweru asekorende anigo munachebi na an oringonjo abete gakwenekia nga anigo batemete kuri ya litukwerio egosemambi yomusubati yo yabete kagosiri ubugima bwaye enkayalenga sekorende bakaroranga niga bete kago stage manage ogokuwa kumusubati yo kagera ngamba bete bakomonyora kolengana buna akoeresera salinge hagosika busigo ikase page ne yakane ane murikerete ngakibono muraiwense Dr. William Ruto abete kago tware gikaro kya bene na babwatani kurwa sensemeri ya Kenya kwanza ase nyumba yoborayo bon enene memocho Nairobi nabo igo gokwanira finance bill yo mwaka w'ekiri bubere 2024 korende muri gazeti ya murikerete nga nigo konyara baro beire kobeka finance bill yo asogo ikirania budget ye trillion 3.9 kero muri gazeti ya murikerete nga bali bakwamerelia serikali nigo babeire abakorenta liberera mono asibakoragwa no murayibwa bake ase bunge nene opio wendanyi oyobetega kweneke nga nonya sensemeri serikali yabeteke gwesoke bene nabayigo korusia osegokora gati ya monchirilio ebabeteretiwe gokora monchirilio yo bakorete no kugania okuya ekyagara nigo babiri bakoyego pressure na abakenya nabayigo bali bakwamerelia serikali agosika busigo ika ase page ne yakane nigo muri kibigazeti yo amuriketenga ngaki omuraiwensa kortega kabeka eyutan ase okotegerera ekiriro ky'abakenya nabo gokora amonchirilio gati amonchirilio ali bamurikirete no kurusia ebango asensemeri yo mugati okurusia ebango asensemeri ye Kigali nabo gokurusia ebango ase ensemeri ya items anene ase aba onchirilio bakabake batari gochikoba bakona kira list ya items igo ayongati ya mabuli yali yagendete kuboliwa ase gazeti yo ya Daily Nation page ya gatano ninki kyagerete omurai bense akaba kago tegerera ekiriro ky'abakenya anabo igo gokora amonchereri page ya gatano narimo nigie murikerete kurobekana okukwa betego kwainekegwa abori tukore igora saba Kenya anene mono abasae abarorokanete kogechugwa mono nechi ebango enya yabeire egekobekwa asekore ndo muri kibegazete ya murikerete nga bali barorokanete bakorobekana litukore igoro nigo barorokanete koba abageni kegima keronga abasae barorokanete kobeka chianga chiri cyabasae babwate kisimi cyabo cyekerero koboko nabo igo
bakaba bakuminyokania n'abanyanyimbo ase enseme iyo ya Nairobi chingaki bariko rero murai bense abegako enekyanga okorire amonchirio nabo igogotika kugenda kubamentera obogima anene ase chingaki benegetinga nigo obogima bwabeire bokubabera abako chingaki bari gotera nga yote yawezekana na bila Ruto kuna kugotera litkuligoro bari gotera chingaki bari kurubika ase page ya 5 na kabiri mwanchu muligereria nere yuboigo emulikerete Generation Z nga kiba bete bakoira libagalia bene ase okorobikana imyo mucho Nairobi kiroroche chinsemo chiri ase kiroroche gazeti yo nemulikete chinsemo abasaya bali kobeko byara anene nsemeri ya Kenya National Archives na boigo ase nsemeri ya I&M Buildings abasamaga chali I&M boigo chinsemo chinde ase abasayabo bari korobikana na boigo gwa kwa chitia gasi monchumuligere bonoroche egazeti yo emulikerete muri gazeti ya muliketenga Generation Z ni ngobe rule ase okoro ibirero byabo gocha ase omurai bense asbene kiringa goika ave kako bitegerera agoska busigoika ase peja ane ya 5 na 3 nigo emulikerete nga kibono esirikali egendete kwerobelia anene asoko enekenga babere bagochilia amabagayo abere kagotigwa anene keroba mulikerete nga nige kyombikeli kyo gosangirira bango kegendete kubulikwa nga kyabere ye ko enekenga ngo sangirira bali bange isaine batari komenta ego singa babere bagosangirira bango isaine elinde goikirania budget yawe kero ngeke ganzagirije serikali kyabirige ko enekyanga niga kyombe kyo gosangirira bango kyare kerengete gosangirira billion ibere nukta kianda isano asensemeria ordinary and appropriations in aid erinde ko enekyanga amagani ye budget abeire kago ikiraniwa bataligo kabesa kibesa korwa ase chinse chichesikwa kero muri gazeti amuligetenga nonyamagega ye ebango korusigwa anena sensemeria eco levy asensemeri ye bango ye Kigali nigo kulenda amabuli etegerete kuboliga nga kibara chikoba bago ikirania budget yabo ekyagaranga nigo baraseti budget yabo nabyo kuriye chinjera na ki era chikoba kego ikirana ego ayongati amabuli yegendete kuboliwa ase page ya 5 na 3 nabaigo ase egazeti ya Daily Nation agoska basiko ikase page ne ya 10 nigo emulikirite egikaro kikyabetege kwene kigwa aboli tkoli gora sikebetege koragwa no muraibense Dr. William Ruto nene ase ogo kwanira finance bill yo mwaka w'ikirubere 2024 ase korendenga kubatikana negikare kyo nigo ababunge babere ari no mubunge kora sensemeri ya Laikipia naboigo kora sensemeri ya Muranga nakibabete bakwene kyanga nakiruto abetaka kwimukige tambukero ase okumwegerera gashagwa mukonyo ye gashagwa anene chingaki ababunge babere babete bagwesoke bene nabo igokogania kokwanira igoro yetara yo mukonyo bumurayi bwense gashagwa gocha sorongoro rwa Mount Kenya asbene getibna nigo babeire bakorukwa amalieta asikolende baganete kumanyanga gashagwa na ali serikali ya Kenya kwanza asikolende amaraibense abetaka kwimukige tambukero nabayigo ko baenekeryanga nigo egeikareke kyarengete gukwanira finance bill yo mwaka w'ikirubere 2024 nabayigo tali chimbwa cyayo cyo mukonyo ye gashagwa asabetaka ko baenekeryanga mbachi baligiye egeikaro kende babe bagukwanira chimbwa cyaye gona kikikirikerete wasena kyo muri kibegazeti ya muri kerete nga kiruto aimugetige tambukero ase okwegerera omoko nyoye kondo mwanchu muligereria ase page ya 10 nongo ikera omoelio bokumulikera gazeti ya Daily Nation nabatogoswa asensema ya kabere ya studio tosio michiduka keigo ngoirana nimbengo mulikera gazeti ya The Standard gotos katonyegera nkwirana ndasegekeke kerbusio elinde tabetogosanga amange
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omugusi ine kwabiri gukuriye esukuru engiya asura abikira omwana w'ogucingikiro kingiya ky'amasomo bono esukuru ya Sister Michaela Girls Secondary School ey'okutoka sebara ya Kisii Oyugis ang'e Cardinal Otunga High School Mosocho nalyo lichibu lyao nigo babwate ebirasi ebiya ebigare ase abana bagosomera buya ebyo bire ebiteno ase bigo babwate ekinyomba ky'okurara kingiya nande kinchenukirage aborokigwa bagosoma ase esukuru eye nigo bali abacheno nabo igo babwate chimbwa kingiya kirage abalimu bagosomera ase esukuru eye nigo babwate obumanyi bw'iguru ase otaho bwenga mwana owo takonyora semi kingiya mbabwate computer lab eyurengiya ase abana bagotumika chicomputer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab ase abana bagokora megilivige science eyubwate ebintu byonsi ase omwana waranyora obumanyi bw'iguru nigo babwate library engiya ase ebitabu bikire ebyo omwana aranyora ekisemi eryo asaserie asajaiga nigaragiya ako omwana amazingira maya yogosomera nigo boigo bagokina chitalent ky'abana ase babwate scouts music group n'emichezo aho onyolenga aiga boigo nigo bagokinya omwana owo k'ebokristo asamange batari nako bakira esimi agirira moreto omwana owo anyora amasomo aigoro Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme kuchisibika kabisa kageteboli chisibyo gosibya eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ng'amabera ng'asiri pinga ne amagecha kai mwaga misati kayo mongna kalero kali kwenge sabuni ke chianga chitsigale tata atali angara ngosibya njombo minto abo kongna nyorire ga chombe cyane ho kikabwata amagecha mange sana oro nataka ngandi sabuni yo bosie nabana te betu no musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichifata ranya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya koigwa nokemo keke misati tiga konya goteberera netia abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yegoruko enokem agirofet egotoka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndochere ngiya ga iga ngokeye omuiri getakagura ne nabwateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bone cyane kiri ga iga ne peti na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amalyogo yechingoko ndagara wataba chindagere chingoko no chire chindagere chechiombe no chire ekene bono nenda nakinayo chagreti ndagara kurororo chindagara bakone chingiya echikomenta obunyamasi se boka yawo yango nyoliga neligo lilyabo taligo lilyo kwaboi neligo liligo kwa no mubuko mugaga misati na maene amusi wataba no enokem agrofet tinkoliye balieteli ayenda iga agrofet enokem agrofet lyabo lyasoire misweti kangenda nchikoliye bona konkoende inde ndora munna malisera buli oli mugondo inde motebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malyo gaya none ndagera yechingoko echi namaine talira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisii banyore ase nyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na boku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono nigo bachakire urusagi rw'aborondorogia imiye chinsamo kiri cha Jogo ange na Jogo Primary wigo na boku bakira esimi Enokem Agrovet
one harvest at a time. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti isano na ibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeleta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, ndani kama msukule, miezezeta, zile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abantu bawo baragusunze asama tukaribosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho kanya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio eyo egasoka amariro y'amakirunuku nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate chikamera chingia ekyo kibosoka kibice chingia kweli komenta nayo mbabwate sound haya eyo erengia asemesangerekano banyole asenyumbere ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibyo Kishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.
Vya kigima umwancho murigereriani otoente gusanga imeo murubiri wensaki abono mambia stogendete kumulikira amagazeti kulindira ndengo kwarigania tobe tukumulikira gazeti ya The Standard ekerongo kwera se gazeti ya page ntangani nigo mulikibwe gazeti yo amulikirete ngakyo murai wense Dr. William Ruto aimugetie egetambo kero nabigo gokora amonchererio asensemerie finance bill chingaki okorobikana kwa betego kwa kigwa se omochi o Nairobi akera muri kibigazeti ya muri ketenganigo abeteka gutwara ege ikaro n'ababunge korwa sensemeri ya Kenya kwanza se chinsa sase gikagiye chinsa isano nemo nabo gutwara chinkwana cyabene anene chinga kyaba Kenya bagenderete ko mu pressure yo gutugutera finance bill anene chinga kyabeteka gukora amaoncherio gati ya maoncherio yali abeteka gukorekana nigo muri kibwe gazeti ya muri kiritenga na kiebango yekerengo ye 15 nemo igore yemia asensemeri yo mugati yabetege korusigwa asensemeri yo bosombi bwemesi gochia asechi factory na kiebango yensemeri yabetege korusigwa naboigo asensemeri iyo komenta chi transaction si chibese chi transaction yabete kigo tuguterware abayigo ase ensemeri ya eco levy nigo yabetege kubekwa ase ebintu biri bikorosigwa chinse kiri chesko ebimanyikane na finished products anene ase chi kampuni kiri chigo korosia ebintu sense ya Kenya anene chi bitambabyo bachenu chi diapers chi chi computer chi tiles na boigo motorcycles mbabete yabose yabetege kwa ene kigwa bene ngambali gochiko kwa ebango kurinda sensemeri ya eco levy nigo yabetege kubekwa asibintu biri bikorosigwa chinse chichesko biri finished products boigo ebango asensemeri ya motor vehicle yabetege korosigwa yabekire asekerengo kebere nukta isano iguru yemia boiga sensemeri ya baremi abo babere bako tumeka ATMs yabetege korosigwa asensemeri aboncherelia bali babwate oboncherelia abwabo inse ye miliyoni yamo mbabete bakorusigwa se okobekerwa ebango manchumurirelia asensemeri ya excess duty se ensemo ya vegetable oil yabetege korusigwa eyongati yesiri kibango kiri cyabete chikorusigwa naboiga monchirire gokorerwa asensemeri ye finance bill aboiga se page yuntangani ne morekerete ngakibono aborkigwa ba junior secondary school asensemeri ya interns na kibono barachiko bakolikwa emeremo se umorobelio o permanent and pensionable terms anene ase yanegetigwetene ninga aborkigwa chiribu emerongevere mbachiko bakolikwe page ya kianda ne mulikirite engane yo asobo imeboiga se page ntangani ne mulikirite ngakiaba na chibinali tkuligoro abayimugetie egetambo kirona boigwa korwa magomba abo abene anene ase chinga kyo bokoreri ase bigambero bwabete bogotenene gwa abuli tkuligoro agosika busigoika ase page ane ya kabere mancho muligerelia ne mulikerete ngakibono abasai ababete bakobekwa byara na kichitia gastia bete chikortwa na kiyo kungsana na kwabete kwa ene kigweme yo mocho Nairobi chingaki finance bill yabete gekobekwa bosio ubwebunge asekorende muri kibegazeti yo amurikeretenga asensemo y'ababunge nigo babeire bakoenekyanga abakenya bali korobekana abuli tkuligoro batabwati ogochika gose batabwatiri bagakorwa seserekali ababe bakobekwa etera elinde koimukeligwa egetambugero gose bagosibwa elinde koimukeligwa egetambugero kere yabetege korokana ngali tkuligoro bali babete bagokora okorobekana ime yo mocho Nairobi mbabeti bagosabalibaga korwa ase serikali ebae ogwanchira nabo igogokora okorobekana kwa mulembe osikabese goika ase page ne ya gatatu ne mulikirete ngakyo korobekana kuko beteko kwa ene kigwa ase omochio Nairobi chinga kyo konsana na kobeteko kwa ene kigwa gati abanyanyimbo nabo igo abasa bali korobekana anene ase aberege kumulikira naki murayo manene bw'ikyombekeregia
LSK Faith Odhiambo abere gakoenekia ng'anigo abanyanyimbo babonete goimukirigwa egetambukiro ase ogotabwatia lichiko nabo igokwa obosibore abo bali bale korobekana kera yabetege koenekigwa nigo babete bakobeka biara abasaya bange ase nonya nabo bali babete bagoikirana ase getaseni ky'abanyanyimbo gosibwa abatabete bakori kigwanse gosibata bwati nonyene EOB number aboigo ase page yo nigo abaigereri bo bwene bwa mwanya bantu babiri bagwesoke bene nabaigo kuboria abanyanyimbo akobwatoka bali babete bakobwatwa aburi tukorigoro chinga ki bali korobekana kireberige kwane kigwanga nigo abali kyabangana bange babete bakumya aburi tukorigoro kera bali ngasobo koleri bwabo bogosangereria mangana maya chinga kichiria chiokorobekana agosika bosyo goika ase page ne yakane na kibane muri geritenga Hakyo muraibwense abetaga konyora pressure kurwa ase ensemeli yabasae naboiga ba Kenya anene ase ogokora amonchirio ase finance bill ayo mwaka bwikiri bubere 2024 kera yo muri kibigazeti ya muri kertenga ningo babete bagotwara egikaro nababunge bobo mu bwa Kenya kwanza ase nyumba nene yobora ime mu Nairobi anene ekike abetege ko gosege kike Karekyo nigo kyabetege koleta matunda anene chinga kibabete bagwanchirana gokora amonchirio kero muri kibigazeti ya muri ketenga ebirengera libabete bagosangerera bya Kenya anene ase okorusia VAT asensemeri yo mogati asensemeri yo bosombi bwa MC naboigo ase ensemeri yo gota gose sensemeri yo gotamenta ebango ase chi transactions siri montaga kora anena se gotumike simiaye ase betege ko nekigwangani gera chikoba ke gotikara ekerengo ye 15 igoro yemya naboiga sensemeri ya motor vehicle tax yabetege korusi gororo naboigo eco levy ekabage kobekwa ase chi product chiri chikorusi kwa korwa ase chinse cheskom ase page yo boigo manchu murigeria ane muri kerete enkwana yababwatani kurwa sobo mu bwa Azimio la Umoja anene bakoragwa no muraibu abake ase bunge nene upio wendai oyobete kago kwananga anigo umuraibu ense agendete gochesa nobongo bwa Kenya anene ekerabete kagwanjirana gokora amonchili ekera muri kibigazeti ya muri ketenga niga babwatani kurwa sobo mu bwa Azimio la Umoja babiri bakubulia ba Kenya gotanchirana finance leyo ekiageranga ebintu mbirororo bitaraba bigokorwa amonchirio waigo muri kibigazeti na muri ketenga onyatari ogosige kwakorwa asensemeri yababwatani bazimio la Umoja na boiga ba Kenya ruto tari kumukige tambukero kyogokora amonchirio asensemeri ye finance bill abaigo agosika bisigo ikase page ne ya gatano anigo emurikeretenga na kibano muraibense abete kagokora obwonchereria naboigo nero nige murikerete amonchereria yabete kagokorekana asensemeri finance bila sikorenda mabori atigarte koba ngaki omuraibense arachikoba kago ikirania budget yabakego somwa yechi trillion isato nukta kianda kera mabori agende takobori ngano nyama kega yogokora amonchereria se finance bila yo achibese icho cyabete chikorusi gogosebange yo konyore nyaberege kobekwa ngaibara chikoba bakurusie chibesa cyo guikerania budget yo inamubuli gendeta kumurikerwa ase page ne ya gatano habaigo agosika busyo guika ase page ane ya gatano nalimo nigo muri kibwe gazeti yo amurikerite igoro yinga kiri berera lyabeteli kwene kigwegora se ikaro kyabene kebeteke gokorekana nababunge asegati y'ababunge baganitie goswana nagati nabo igo gosomera gashagwa sekorende umara ibensa betekago kyania libererelyo asekorenda aberiga kumutuma agochia asenselia ya South Africa
Aboigo asensemeri SPG yo ni gomurikiwe gazeti ya Murigetenga kibona abo bisakuru asensemeri ya KRA babere bakorwa obochika kumurikira igoro yechinyumba kiri cyo kwego kya kero Apo bisabe serikali babere bakoboligwa gotiga emirimo anabayigo kogende gose bali babwate kinyomba cyo kwego kya kwene kyanga ngotiga bale gosengo kiseka bale gose kwene kyanga babeire bagotiga emirimo ayo ngati yali mwanchi muligerelia amulikeire ase page yo ya 5 na limo kosikaba siyo goika ase page ne ya 5 na kabere ane mulikirite kyombekeli ya commission revenue allocation na kibono yaberige kubeka emerobeli ya soko ene kyanga chinse mochiri chia target yabo ya tariffs na boigo fees and charges asechi county ngaki era chikoba geko ikirana kero babere bakubeke policy enya nene se yoko ena na chi license gucha ase abonchiridia na boigo gusangereria FEH license icho na boigo parking fees na boigo market access fees na boigo chense chinyomba chiri gose chirent chiri chinyomba echichikobera asobuga tagati bomochi omochonde bwensi ayuma nchu muligerelia ngati yali amulikeire ase gazeti ne ya The Standard agoikira gabo ni gotogosoa ase epeja ne ya 5 na 3 asumulikyo yobwe gazeti ya mulikeritenga niye bine binge bigenderete goichorerana ase bigambero kubwatikana no wesie kwa kubigambero aboli tko liegoro kero muri gazeti ya muri keretenga nigo abange babete abange litkoli igoromba bete bakonyora obokoreri kubwatikana ngani go ebigambere binge byabete bigosiekwa asibali kurera oyo mobwa banachibi na oyo bete kagusiri obugima bwaye ase ekigambero kya makadara mwenchi muligeria okira ase page yo nongo ikira moelio bokumulikire gazeti yo ya The Standard yatosa sensemo ya kabere ye studio tokoira na ntobe togosanga nabageni beli tukolia rero anene kertura bitogosanga nababwatani ko Sensemeri ya Minto Foundation ntobe togosanga na rasa na boigo Milka Abraham abarabe bagoto ereraso bwagale ngakibabere bakwimukige tambukero na boigo gusira kisemi ase orogongo rwa gusio mwanchu mulirelia tosikatonyegera nkwira turasige kere bosio elinde tobe togosanga amange. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Spexels Opticians abubarase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali,
kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Aye no mumenyi bworogongo rwagusi kwabeire gwokweboria nkayoranyore endagira yetugo yago bono e company ya Sigma Feeds ne bwateli chibu liago mbabwate endagira yechinkurue iyo manyekante buna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagira yechinswe endagira yebimuni nechisese wochakire bimanwa wikabire byakinire mbabwate chindagira chechinkoko bunabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate ndagira yechiombe gochakira eli yechimori yani calf winner billets endagira yokomenta mabere na bwigo mbabwate ndagira yechieri eyumanyekante buna Ranger Cubes egatie chindagira chinde. Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2025 cy'umutinyo gatana limo mwako igabwe kirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds richibu rindagira igetugo yabo. Esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asebirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali noborema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwako mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu